Acara kami lanjutkan kembali. Mudah-mudahan kita semua selalu mendapatkan barokahnya Ramadan. Khusus semua masyayikh atau musyid dari Tariqah Naksabandiyah, Ahmadiyah, Qadariyah, sehingga ulang atau kita semua dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi orang yang selamat, orang yang bahagia di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa usulina wa usuli usulina wa furu'ina wa furu'i furu'ina wa man intasaba ilaina wa man intasaba ilaikum wa ambatina wa ambatikum wa ambatil muslimin min ummati Muhammadin ajma'in, wa bil khusus Haji Ibrahim Bapak Nelang
Niyama Mursyid Munirah Pak B Haji Said Ibu Muna wa man intasaba ilaihim wa man lahu haqqun alaihim Allahumma ighfir lahum warhamhum Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum wa ighfir lana wa lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Selanjutnya bacaan surat Yasin wal Mulk, kemudian dilanjutkan pembacaan istighosah, dan kemudian dilanjutkan pembacaan sholawat Nabi. Kepada yang bertugas, waktu sepenuhnya kami haturkan. Taqabbalallahu minna wa minkum, Allahumma taqabbal ya karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأرسلنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم فيذكركم من أنتم قوما مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون واتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغن عنا شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني لله ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون حين دخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون وحسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون فلم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا مهتدون وآية لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه
فتقنا فيها من الأمور ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشهور وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نهلكهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلهي وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا من الأجداث إلى ربهم ينزلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم الليل وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نعيم وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشهور وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نهلكهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلهي وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لم يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم
فإذا هم جميعا لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم والناس يوم المجرمون أدعو إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين واعلموا هذا صراط مستقيم ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون مثلها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن يعمره نقص بالخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها عدول ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم بل كنتم تنصرون فلا يحزنك قولهم إن كان يعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي ينشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فرج البصر هل ترى من فطور ثم رد البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها نجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألوا خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر
خبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي أنتم لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه يهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوا زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رهبنا فمن يجير الكافرين بعذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فاستغلبوا من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أسبى ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Yarang-yarang sarung yang pertolongan dari Allah. Semoga badan kau sederajat bagi orang yang selamat di dunia wa dunia wal akhirah. Serta keluarga badan kau sederajat, berngadua badan kau sederajat. Selamat lagi dari segala hal, dari musibah, dari balak dan balai. Semoga Ikhwan dan akhwat dapat selamat minal bala'i wal waba' wal ta'ni wal ta'un wa fi rizquruna. Setelah akhir semoga badan kau sederajat hati-hati orang yang sehusnul khatimah ala hadihi niyah niyatin salihin makbulin bijahi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bijahi jami'i masyayikhina Naqsabandiyin Ahmadiyin مدهرين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وبجاه أقطاب الأولياء ساداتنا خلفان السبع سيدنا عبد الخالق التواني وسيدنا عادف الوكري وسيدنا محمود الإنجلي فوناوي وسيدنا علي رميتاني وسيدنا بابا السماسي وسيدنا سيد أمير الكللاء وسيدنا محمد بهاء الدين شاه النقشبندي رضي الله تعالى عليهم أجمعين وبجاه سيدنا عبد الواحد حذيفة المدوري المدهري رضي الله عنه وبجاه سيدنا مراتب الاستغاثة ومربي روحنا إلى الله سيدنا أحمد جعفر عبد الواحد حذيفة إن الله يغفر لهم ويرحمهم ويؤدي درجاتهم في الجنة وأن ينفعنا بعلومهم وبركاتهم وأفاد علينا من فيضاتهم وأنوارهم. الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي أستغفر الله العظيم لي ولوالدي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا قاضي الحاجات يا الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا بديع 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 يا كافي المهمات كافي المهمات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا مبدئ يا خالق يا مبدئ يا خالق يا مبدئ يا خالق يا مبدئ يا خالق يا مبدئ يا خالق
السيئات. اللهم ادفع عنا الولاء والوباء والطعن والطاعون وفيرس كورونا وجميع الفيروسات والربا والزنا والسلاسل والمحن والسدائد والفحشاء والمنكر والمشكرات والمفترات وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا إندونيسيا خاصة وعن سائر المسلمين عامة يا رب العالمين. يا شافي الأمراض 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 اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات. يا جبار يا قهار يا قوي يا متين يا قهار يا قوي يا متين يا جبار يا قهار يا قوي يا متين. سألتك يا غفار عفوا وتوبة وبالقول يا قهار هد من تخيلا. سألتك يا غفار عفوا وتوبة وبالقول يا قهار هد من تخيلا. سألتك يا غفار عفوا وتوبة وبالقهر يا قهار هد من تخيلا. يا رافع الدرجات يا رافع الدرجات يا رافع الدرجات يا رافع الدرجات يا رافع الدرجات. يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات. يا لطيف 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 يا لطيفا لم يزل قلت بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل قلت بنا والمسلمين
يا لطيفا لم يزل قلوب بنا فيما نزل أنت لطيف في الأزل قلتم بنا والمؤمنين يا خفي اللطف أدركنا باللطف الخفي اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير فإن تيسير العسير عليك يسير نسألك التيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم يا كافي يا كافي اكفنا نوائب الدنيا ومصائب الدهر وذل الفكر اللهم يا واني يا واني يا واني يا واني يا واني يا واني أوننا وبجودك وفضلك عن خلقك فإنك قلت وقولك الحق المبين ادعني أستجب لكم دعوناك كما أمرتنا فاستجب منا كما وعدتنا اللهم يا موني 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 نسألك ولي الدهر إلى الأبد اللهم يا فتاح يا فتاح يا فتاح يا فتاح يا فتاح يا فتاح افتح لنا باب رحمتك واسهل علينا ستر عنايتك ولا تذرنا عن باب رحمتك وإن طردتنا فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا من أمره بين الكاف والنون إنما أمره إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل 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 حسبنا ونعم الوكيل حسبنا
الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم إني أسألك يا رب لا إله إلا أنت يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا أزل يا أبد اسمع ندائنا بما سرت به نداء عبدك زكريا عليه السلام وانصرنا بك لك وأيدنا بك لك واجمع بيننا وبينك وحل بيننا وبين غيرك الله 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 Allah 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 اللهم إنا نسألك بذات السر بسر الذات هو أنت هو لا إله إلا أنت احتجبنا بنور الله وبنور أنس الله وبكل اسم هو لله من عدونا وعدو الله ومن شر كل خلق الله بمئة ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ختمنا على نفسنا وديننا وأهلنا وأولادنا ومالنا وكل ما أعطانا ربنا بخاتم الله القدوس الملئ الذي ختم به على أقطار السماوات والأرض حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله واهدى الزمن شبابا واسلم بشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأ بالسماوات والأرض وضجت الملائكة تهليلا وتمديدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله هو الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله فلم تزل أمه ترى أنواعا من فضله وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الذنب إلى بالخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه الفضل في تمام محل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله وسلم
وبارك عليه. Ma'asyiral hadirin, jamaah, ikhwan akhwat dan simpatisan Thariqah Naqsyabandiyah cabang Kabupaten Pasuruan, rahimakumullah. Demikian rangkaian acara kegiatan rutin Majelis Taklim wa Dzikir. Mudah-mudahan semua acara yang sudah kita lakukan bersama diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Adapun acara selanjutnya Mau'idhah Hasanah yang akan disampaikan oleh beliau Kiai Haji Syaiful. Namun sebelumnya ada beberapa pengumuman. Pengumuman yang pertama, untuk kegiatan rutin Majelis Dzikir wa Taklim Sitkon Kabupaten Pasuruan bulan depan jatuh pada hari Ahad sebagaimana biasa, tanggal 30 Agustus 2020, bulan kelima. Jadi ada pengunduran 1 minggu. Hari Ahad tanggal 30 Agustus 2020 di rumahnya Bapak Hashim, alamat Gempol Baru. Sekali lagi saya umumkan bahwa kegiatan rutin bulan depan jatuh pada hari Ahad tanggal 30 Agustus 2020 di rumah Bapak Hashim dengan alamat Gempol Baru. Waktu sebagaimana biasa ba'da sholat maghrib. Pengumuman yang kedua, bagi jamaah yang mau mengikuti rombongan Haul Akbar Sitkon yang insya Allah akan diselenggarakan besok pada hari Ahad malam Senin. Mungkin jamaah ada yang mau ikut rombongan, silahkan mendaftar. 1 kepada Bapak Samsid, nomor 2 atau kepada Bapak Rohman dengan biaya 100.000 biaya transportasi tanpa snack. Jadi ini biayanya 100.000. Insya Allah yang sudah mendaftar ini masih ada 24 orang. Jadi kepada para jemaah yang tidak ada udzur atau ada waktu untuk mengikuti Haul Akbar yang semestinya diadakan bulan kemarin sebelum puasa,
karena ada faktor, karena ada udzur, maka dipindah kepada bulan ini. Jadi ini sebenarnya acara rutin Haul Akbar yang sebenarnya itu biasanya dilakukan sebelum bulan puasa, karena ada hal yang tidak memungkinkan akhirnya ditunda pada bulan ini. Oleh sebab itu kepada para jemaah, ini insya Allah besok sudah terakhir, karena kita insya Allah Minggu jam 8 pagi sudah berangkat bersama-sama untuk mengikuti acara haul tersebut. Inilah beberapa pengumuman dan mohon dimaklumi, dan dari kami pribadi dan atas nama Ketua Sitkon Kabupaten Pasuruan sekali lagi mengaturkan banyak terima kasih dengan untayan sebuah kalimat doa. Jazakumullah khairan katsira. Mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ini siratal mustaqim, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau Kiai Saifullah, waktu sepenuhnya kami haturkan dan mohon nanti ditutup dengan doa. Iya, apa sih nih kemarin? Kemarin tak ngasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Cak Maduran apa cak bahasa ya? Bahasa. Cak bahasa gugup kulene ya. Abi tangis ya, grogi. Yang saya hormati para kiai, para asatid, tokoh masyarakat, yang saya hormati seluruh jajaran pengurus Sitkon Pasuruan, yang saya hormati Sohibul Ben Haji Samsuri dan keluarga, saya Al-Fakir, terima kasih banyak karena beliau menyediakan waktu untuk kegiatan rutin Sitkon, kegiatan rutin bulanan. Mudah-mudahan beliau sekeluarga oleh Allah Subhanahu wa taala mendapatkan balasan yang besar. Dan saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa sebetulnya acara Sitkon ini tiap minggu keempat, tapi karena insya Allah 2 hari lagi ada haul di Madura, jadi acaranya dimajukan dari jadwal yang semestinya.
Mudah-mudahan walaupun kita atau acara sitkon ini dimajukan di hari Jumat malam Sabtu, mudah-mudahan kita tetap mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang hadir ini yang sakit, keluarganya yang sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Keluarga kita yang di alam kubur, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, mudah-mudahan kita kalau meninggal membawa iman Islam, husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Tak lupa juga sholawat dan salam mudah-mudahan tercurahkan, terlimpahkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena sebab memperbanyak baca sholawat dan salam, mudah-mudahan kita jadi orang yang dekat beliau di hari akhirat kelak. Kita jadi orang yang selamat masuk surganya Allah bighairi hisab, tanpa pertanyaan yang sulit-sulit. Amin Allahumma. Dan yang terakhir, mudah-mudahan kita mendapatkan doa dan barokah dari para guru-guru Thariqah Naqsabandiyah, sehingga kita jadi orang yang terbimbing dari dunia selamat sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Pertama-tama para hadirin, saya ingin sampaikan di masa-masa COVID-19 sebetulnya aturan dari pemerintah itu kan tidak boleh ada acara-acara kumpul kayak gini. Tapi pas waktu itu ada salah satu pejabat ngomong sama saya. Waktu pas ada PSBB di Surabaya, di Sidoarjo, dan di Gresik. Selama bulan puasa sampai Lebaran. Pas beliau, saya kebetulan ketemu setelah Lebaran, beliau menyampaikan, Gus, kalau sitkon mau mengadakan acara silahkan, tapi saran saya di atas tanggal 15 waktu itu kan. Makanya kan Surabaya sebelum ada pengajian, orang-orang pengajian nggak berani ngumpul-ngumpul, takut didatangi polisi, didatangi aparat. Cuma sitkon yang berani. Karena saya dapat saran dari salah satu pejabat, silahkan, insya Allah tidak akan didatangi pejabat, didatangi aparat kepolisian. Ya, alhamdulillah terlaksana. Dan waktu itu saya ingat daunnya guru kita semua, Kiai Ja'far. Saya juga dengar dari Kiai Ja'far. Awal-awal dulu saya cerita corona kan, pas 2 hari kegiatan-kegiatan nggak boleh semua. Saya menyampaikan kalau kita takut ke corona seperti ketemu macan waktu itu, pas rame-ramenya, besoknya ramenya corona. Lah sekarang saya sampaikan seperti yang disampaikan Kiai Ja'far. Ada sabda Nabi Muhammad SAW. Nabi ini, ya ini secara agama ya, bukan secara pemerintahan atau menurut atau undang-undang atau DPR, bukan, tapi menurut agama. Ada suatu hadis yang diriwayatkan Imam Tirmidzi di kitab Sahih Tirmidzi, dikatakan bahwa akhadha Nabi sallallahu alaihi wasallam yada majdum, bahwa Nabi pernah ada tamunya kena penyakit judam. Kata orang Madura, daging jubel. Kata orang Jawa, apa tahu nih? Kenapa? Berisoni. Nah, gundik. Penyakit gundik. Bahasa Indonesianya kusta. Atau kalau contohnya penyakit kusta ini penyakit melepuh di kulit. Misalkan awal masih mudanya sehat, terus kemudian tangannya tambah mengkerut,
pas banyak luka-luka. Akan tetapi ada tamu datang ke Nabi Muhammad SAW. Kemudian tamu sama Nabi dipegang tangannya. Akhadha Nabi SAW dia adalah majnun, tangan orang yang kena wabah tersebut. Wabah kusta, gundik atau daging jubah kata orang Madura. Dipegang sama Nabi. Fa wada'ahu ma'aha fil qus'ah. Kemudian dipegang sama Nabi tamu tersebut yang kena penyakit judam, diajak makan bareng. Satu lem talam. Qus'ah itu artinya talam. Oh, bahasa Jawanya apa? Lengser. Satu lengser. Karena kebiasaan orang Arab beda sama kebiasaan orang Jawa, orang Madura. Kalau ada acara kan kita makanya piring, satu piring, satu piring. Kalau orang Arab makan, kita dihidangkan makanan pakai lengser. Kata orang Madura talam. Jadi kita makan ngumpul satu talam, 5 orang, 6 orang. Nah, Nabi ada tamu kena penyakit kusta, pas kemudian diajak makan. Qala kemudian beliau menyampaikan, "Kul, makanlah orang judam bareng sama kita. Bismillah. Siqatan billah wa tawakkulan alaih." Makan sambil bismillahirrahmanirrahim, baca bismillah, yakin akan takdir Allah dan kita tawakal pasrah penuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Para ulama mengartikan bahwa di dalam hadis tersebut, cerita tersebut, kisah dari Nabi Muhammad SAW diambil 3 hal. Pertama, Nabi SAW memegang langsung tangan orang yang kena penyakit kusta. Dan yang kedua, Nabi Muhammad SAW mengajarkan kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang nomor 3, walaupun kita makan satu wadah, sepiring berdua, setalam bertiga, setalam berempat, walaupun ada orang yang tabiatnya gak baik, dalam artian bentuknya kena penyakit, kita harus bersabar. Tak boleh cicit, gak boleh apa bahasa Jawa cicit, cici, suker ya, gak boleh cici. Jadi ada 3 hal. Jadi kita, alhamdulillah, kita hadir ke pengajian, ngumpul-ngumpul, gak pakai masker. Tapi alhamdulillah kan sebelum berangkat ke sini, jenengan kan mandi, cuci tangan, sabunan. Alhamdulillah, insya Allah dijauhkan dari penyakit yang namanya COVID-19. Dan disesuaikan dengan kisah dari Nabi Muhammad SAW, tangannya dipegang, orang yang kena penyakit judam, dia ajak makan bareng, pas tawakal. Jadi pengajian ini insya Allah ada sholat, jadi kan orang berwudu semua, insya Allah bersih semua. Insya Allah kita dijauhkan dari penyakit COVID-19. Amin Allahumma amin. Bukan tentang pemerintah, bukan tentang sabda Nabi yang saya sampaikan dulu, firro minal majdum, firorok minal asad. Larilah kalian dari orang-orang yang kena penyakit kusta, seperti kalian lari ketemu macan. Ulama mengatakan hadis tersebut, kisah tersebut, satunya suruh lari ketemu orang penyakit judam, satunya gak usah lari, bahkan kita bersabar. Mengatakan kita menghindar dari orang yang kena judam boleh, bukan suatu hal larangan. Kita nggak lari boleh, tapi kita harus tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama yang ingin saya sampaikan. Jadi pengajian Sitkon alhamdulillah di Surabaya dibuka, di Pasuruan dibuka, di Sidoarjo dibuka, di Madura dibuka. Ada beberapa tempat yang masih belum, karena terkendala antar provinsi yang masih ketat dengan peraturan.
Kalau saya misalkan ada siskon di Jakarta atau siskon di Bali, takutnya di jalan dimintai surat swab, surat rapid test, karena kan saya dengar plat nomor L pasti dimintai surat. Dan saya ya Pak yang mau bikin surat itu masih belum sempat. Jadi insya Allah mungkin bulan depan. Jadi insya Allah cabang-cabang yang lain insya Allah dibuka. Dan yang kedua, saya ingin menyampaikan bahwa tugas-tugas atau larangan-larangan bagi seorang dai seperti yang saya sampaikan di sitkon sebelumnya, di Pamekasan saya sampaikan bahwa tugas mubalik, tugas seorang yang berpidato itu sangat berat. Karena saya ingat yang disampaikan guru saya, Kiai Ja'far. Beliau sering menyampaikan banyak orang sukses menasehati orang lain, akan tetapi gagal untuk menasehati dirinya sendiri. Cak madhurana banyak orang sukses anasehati orang lain, akan tetapi gagal anasehati orang di anasehati abang diri. Karena nasihat ke orang itu gampang. Saya sering ketemu beberapa orang, beliau menyampaikan dengan bahasa Madura, kelakuan paling gampang ria ronyoro. Pekerjaan yang paling mudah itu memang nyuruh. Betul. Karena orang yang menyuruh gak ada salahnya. Akan tetapi yang paling berat, kalau kita sudah menyuruh orang, apakah yang menyuruh itu sudah melakukan apa yang disuruh? Saya ingat kitab, kebetulan saya di pondok ngaji kitab Jurmiyah sama adik-adik ini di pondok. Ngaji kitab Matan Ajurumiyah. Ajurumiyah ini kitab mesti di pondok seluruh Indonesia awal-awal ngaji nahu pakai kitab Ajurumiyah. Ajurumiyah itu sebetulnya bukan nama kitabnya. Ajurumiyah nama pengarangnya. Dan Ajurumiyah itu bukan bahasa Arab, bukan bahasa Inggris, akan tetapi bahasa Farsi atau bahasa sebelahnya Maghribi, Maroko. Ajrum artinya orang-orang soleh. Ajrum artinya orang sufi, orang yang bertorikot. Karena nama beliau, nama Ajrum, nama aslinya Muhammad, anak dari Abdullah, anak dari Daud, nama mbahnya Daud. Dan julukan Ajrum pertama diselipkan kepada mbahnya, namanya kakeknya Daud. Pas kitab Jurmiyah terkenal dengan nama kitab Ibnu Ajurumiyah, anak dari Ajurum, anaknya orang-orang torikot, anaknya orang-orang sufi. Beliau waktu ngarang Jurmiyah, setelah selesai merangkum kitab Jurmiyah, karena kitab Jurmiyah itu kitab ringkasan dari kitab Ibnu Jumal. Dari kitab Al-Jumal, mohon maaf, dari kitab Al-Jumal. Beliau setelah selesaikan ngarang kitab, pergi ke pantai sambil munajat kepada Allah Subhanahu wa taala, menyampaikan, ya Rabb, in hadza lam yakun khalisan lillah fayubli. Kitab Jurmiyah ini ya Rabb, andaikan saya tidak ikhlas ingin dipuji orang, kalau saya lempar ke laut rusak. Akan tetapi pas dilempar kitab Jurmiyah, alhamdulillah tidak rusak. Pertama, menunjukkan bahwa Ibnu Ajurum orang soleh. Nomor dua, waktu nulis kitab Ajurum, yaitu beliau adalah orang-orang yang ikhlas.
Di dalam kitab Ajrum beliau menyampaikan al-kalamu huwa lafzun murakkabu bil wat'i. Kalam adalah suatu lafal yang tersusun, yang memberikan faedah dan dengan sengaja, dengan niat, menyampaikan dengan niat. Ada yang unik, ada salah satu ulama sufi, ulama thariqah mengartikan jurmiyah ini bukan ke tempat yang semestinya. Seharusnya membahas soal ilmu nahwu, akan tetapi diartikan bahwa al-kalam itu nasihat, kalimat nasihat. Beliau menyampaikan nasihat itu murakkab, dalam artian murakkab itu kalau menasihati orang itu harus dibarengi dengan pekerjaan. Cek karo nyoro melolo. Maksud murakkab ai minal qauli wal amal. Yang dikatakan nasihat yaitu setiap ucapan dibarengi dengan pekerjaan. Makanya Kiai Ja'far menyampaikan banyak orang sukses menasehati orang lain tapi gagal menasehati diri sendiri. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Hai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kenapa engkau akan mengucapkan suatu kalimat sedangkan engkau tidak akan mengerjakan suatu kalimat tersebut? Jadi tugas dari dai sangat-sangat berat. Karena saya kaulene enggak Yonjong oreng aku ceramah, diundang orang untuk ceramah. Itu kan cuman sesuai tuntutan. Kiai, saya undang jenengan, ini ada acara maulid, tolong kalau bisa ceramah soal maulid. Anu Kiai, tolong di rumah ada imtihan, tolong di rumah masyarakat saya ini Kiai, masyarakat di kampung ini jarang sholat. Kiai, misalkan. Jadi ceramah sesuai tuntutan apa yang diminta oleh tuan rumahnya. Akhirnya menyampaikan hal-hal yang belum pernah dikerjakan atau yang belum terlaksana untuk melaksanakan apa yang disampaikan. Naudzubillah. Sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan, nadarallahu imra'an sami'a maqalati. Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan seorang yang sangat baik jika orang tersebut mendengarkan ucapan-ucapan saya. Fawa'aha wa'addaha kama sami'aha. Banyak orang ngaji mendengarkan sabda-sabda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dan beliau mengingat inti dari sabda dari Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, wa'addaha, dan melaksanakan perintah dari Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam seperti apa yang didengarkan. Farubba muballighin aw amin sami'in, karena banyak orang-orang yang pidato, muballigh, orang yang ceramah, ini lebih banyak orang yang ngaji mengamalkan daripada orang-orang yang memberi nasihat. Ini sabda Nabi Muhammad SAW. Dan kebetulan tepat ke bulan nih kan. Sesuai dengan Kiai Ja'far. Banyak orang anasihati orang lain sukses tapi gagal anasihati gila abendi. Banyak orang yang hadir ke pengajian benar-benar mendengarkan isi orang yang menasehati, akan tetapi belum tentu yang menasehati mendengarkan nasihatnya sendiri. Naudzubillah. Ulama mengatakan innal kalam
idza kana khalian anil amal fa innahu yukadzibul maqal. Jikalau ada seorang memberi nasihat, menasihati orang lain dan dia tidak mengerjakan apa yang dinasihati orang lain, fa innahu yukadzibul maqal. Orang tersebut tidak percaya dengan ucapannya sendiri. Tidak percaya dengan nasihatnya sendiri. Naudzubillah. Makanya saya minta doa dan kaulen ega al-fakir. Muka-muka kaulen ega, muka-muka mudah-mudahan saya bisa mengamalkan apa yang saya sampaikan di majelis-majelis sitkon. Amin Allahumma Amin. Benih karo panjenengan meloloh, saya bisa ngamal lagi. Kula juga terus ngamal lagi. Misalkan kagula misalkan, contohnya seperti saya kadang-kadang, Kiai, usaha saya tidak lancar. Saya minta nasihat Kiai. Maksudnya doa. Ki, sampean baca pun, tiker. 200 saya buka leh. Napa gula nikah? Mari maca. 200.000 kali nikah. Belum tentu. Jadi susah mubalik nikah. Anak dia orang nikah susah. Muka malai cuman ngasih nih baca 1 juta kali 1 hari. Gampang. Tapi saya sendiri apa mampu? Jadi inti yang saya sampaikan, sebetulnya banyak seperti saya ini belum tentu mengamalkan disampaikan. Naudzubillah. Bahkan di kisah yang lain, Nabi Muhammad SAW menyampaikan inna awwalan nas yuqda alaihi yaumal qiyamah. Besok yang dihisab duluan itu 3 golongan, kata Nabi. Golongan yang pertama rajulun ustushhida fa'utiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha. Gula kenapa lawan kan keringatan tinggal gugup nih, grogi gula nih. Grogi. Kalau Nabi tangis sih. Mudah-mudahan jelek ya. Boleh bahasa Indonesia. Sabda Nabi Muhammad SAW, 3 golongan besok yang dihisab duluan adalah orang pertama adalah orang yang mati syahid. Orang yang meninggal syahid. Jangan senang mati perang. Jangan senang orang yang mati perang. Karena orang yang perang nih kan, muta ikhlas. Ini kan hisab kada. Rajulun ustushhida fa utiya bihi fa arrafa ni'amahu fa arafaha. Qala ma amilta fiha. Besok orang yang pertama orang mati syahid, golongan orang yang mati syahid, orang yang mati perang. Orang yang mati perang kalau syahid terlalu halus ini. Orang yang meninggal dalam peperangan. Kemudian dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, suruh ngadep. Ngadep datang orang yang mati perang. Qala kemudian ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ditanyain, "Ma amilta fiha?" Hai orang yang mati meninggal dalam peperangan, apa yang kamu kerjakan di dunia? Qala kemudian orang yang mati karena perang tadi, qataltu fika hatta ustushhidtu. Ya Rabb, saya mati di dunia, meninggal di dunia sebab perang, karena untuk menegakkan agamamu. Qala kemudian Allah Subhanahu wa taala menjawab, kadzabta, kamu bohong. Qatalta nafsaka li ayyakula jari'un faqad qila. Kamu bohong. Kamu berperang, maju duluan, mati duluan supaya kamu mendapatkan gelar pahlawan. Misalkan kamu ingin diucapkan, dikatakan, digelari jari'un, orang yang berani. Faqad qila, dan kamu benar-benar mendapatkan apa yang kamu inginkan, yaitu gelar.
Cak Madura keng teroy kocak lagi bengan. Keng teroy kocak lagi angko. Mam kana bedi ada mulolo. Pokok kilah dan kamu mendapatkan di sampai sama orang bengal lah kocak lagi bengal. Fa umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya finnar. Dan orang tersebut bukan yang mati syahid sungguhan, bukan yang mati karena Allah Subhanahu wa taala, cuman matinya cuman ingin dijuluki seorang pemberani sama Allah Subhanahu wa taala. Pemasok dia, pemasok ke neraka. Masukkan ke neraka. Cuman satu salahnya, gak ikhlas. Dan yang kedua, nah nikah. Yang kedua nikah masuk ke mubalik, termasuk ke denggulan. Nikah pribadi. Nikah saya ini menyampaikan ini cuma nasihat pribadi. Rajulun ta'allamal ilma wa 'allamahu wa qara'a al-Qur'an. Orang adalah seorang yang belajar ilmunya diajarkan dan pintar baca Al-Quran. Fa'utiya bihi fa'arrafa. Sama ceritanya seperti yang orang mati perang tadi. Dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, "Hei rajul, hei kamu selama hidupmu mati kenapa? Selama hidupmu apa yang kamu kerjakan?" Qala, kemudian ya Rabb, ta'allamtu ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika al-Qur'an. Ya Rabb, saya selama hidup ini saya ke pengajian datang. Saya ngaji. Harus ikhlas sih, harus ikhlas. Hadirin harus ikhlas juga ya. Ya Rob, saya ini karena ikhlas, saya pernah sampaikan, ikhlas itu seorang tahu jauh-jauh. Ikhlas paling mabuk, terus warga Allah, tak terus masuk neraka. Cukup pun ya, cukup. Seko jadi orang ikhlas nih kan, terus warga Allah, jauhi neraka. Pon, tahu saya kita pon lah neka baik. Neka pon yang paling mabuk, ikhlas. Ya Rob, saya belajar, cari ilmu, mondok, dan saya ajarkan. Dan kemudian saya baca Al-Quran, mengharapkan mendapatkan syafaat Al-Quran, karena perintah darimu ya Rob. Allah Subhanahu wa taala zat yang maha tahu. Kadzabta, kamu bohong. Ta'allamta ilma wa 'allamtahu li ayyakula aliman. Li ayyakula alimun. Bohong, kamu belajar, kamu ngajar, termasuk mubalik, termasuk dai. Kamu ceramah hanya ingin dapat pujian. Waroh munasipul alim. Naudzubillah. Mun kiai ruwa alim, ya siapa nasi ceramah ruwa alim, ustaz ruwa alim, tak ikhlas, tidak dibarengi ikhlas, tidak dikerjakan. Kata Allah Subhanahu wa taala, bohong kamu ngajar, mendirikan pengajian, ingin dikatakan orang pintar. Wa qara'ta al-Qur'an, dan kamu baca Al-Qur'an li ayyakula qari'un, dikatakan supaya bacaanmu enak, suaramu enak, bacaannya lancar, intinya terwalem, tak ikhlas. Fa umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya. Orang tersebut ngajar, nasihati, gak diamalkan, masuk neraka. Naudzubillah. Doa lagi. Mudah-mudahan saya juga mampu melaksanakan apa yang saya ucapkan, walaupun satu kalimat. Takut apa nikah. Makanya gula kan kalau ada tamu minta malaman kiai, saya ingin doa gitu. Minta aja lancar. Allah libaliwis semampuna. Cukup. Karena baca Allah sampai sejuta kali mampu. Baca kulhu, baca sholawat 300.000 kali mampu.
Baca sholawat nariyah paewu 444 mampu kediri. Mampu. Terus terakhir. Yang terakhir tadi orang yang mati perang, bukan mati syahid, mati perang. Yang nomor 2, orang yang menasihati tidak mengamalkan ilmunya, tidak mengamalkan nasihatnya. Yang nomor 3, rajulun wasa'ahullah wa atahu min asnafil mal. Ada seorang lelaki yang diberi rezeki yang luas oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang kaum, seorang diberi rezeki yang luas oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan diberi harta yang berwarna-warni, banyak hartanya. Mudah-mudahan kaulah termasuk nih kayak gini. Mudah-mudahan kita yang termasuk disabdakan Nabi. Mungkin oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin kalau zaman sekarang dikasih, saya sering sampaikan 1000 triliun. Mungkin 1000 triliun, bukan 1M, 2M, 3M, 10.000 M, bukan. Tapi 1000 triliun. Paling banyak ini. Semoga kau lelaki. Ya Allah Ta'ala di dunia sebanyak. Termasuk bila 1000 triliun. Amin Allahumma amin. Ada seorang dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala kekayaan yang luar biasa. Kemudian rajul tadi fa'utiya bihi fa'arrafa ni'amahu wa arafa, sama ceritanya. Faqala ma amilta biha, hai orang kaya. Ditanyakan, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala orang kaya tersebut, hai orang kaya, apa yang kamu kerjakan di dunia? Qala ma taraktu min sabilin tuhibbu ayyunfaqa biha laka. Ya Rabb, saya selama hidup walaupun saya dikasih kekuasaan, harta yang sangat banyak, yang berlimpah, suatu saat sebelum saya meninggal, kekayaan saya yang banyak tersebut saya infakkan, saya berikan untuk kebaikan, sampai istri saya, anak saya tidak mendapatkan warisan. Misalkan Allah Subhanahu wa taala menjawab, "Kadzabta, kamu bohong. Anfaqta li ayyakula jawadun." Kamu bohong, kamu memberikan seluruh hartamu, cuman kamu ingin mendapatkan gelar orang yang sangat madura, dermawan, lambek, banyak sederhana. Fa'umira bihi fasuhiba ala wajhi ahata ulqiya finnar. Kemudian disuruh bawa oleh Allah Subhanahu wa taala, suruh masukkan ke neraka. Jadi inti dari cerita barusan, saya tidak menyampaikan soal perang, tidak menyampaikan soal sedekah yang tidak ikhlas, tapi saya ingin menyampaikan bahwa jadi seorang dai itu susah. Gampangan jadi mustamiin. Kalau mustamiin ini jadi hadirat, bisa mengambil hikmah. Ya kata kiai tadi itu nggak boleh gini, nggak boleh gitu, nggak boleh gini. Hah? Palanglang. Padahal ada seorang kiai munabini 4. Kalau nikah ini kalau beristri 4 nggak boleh lebih dari 4. Nomor saya ceramah di lebih dari 10. Lah yang ini kabelnya kan ya na'udzubillah. Jadi mudah-mudahan bisa diambil dari hikmah barusan yang saya sampaikan. Pertama, bahwa kita kumpul-kumpul mengadakan acara dengan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita selamat dari COVID-19. Dan yang kedua, intinya
bahwa jadi mustami ini tuh gampang, bisa lebih mendengarkan daripada orang yang menasehati. Karena mubalik, tukang pidato, tukang dai ini kan kadang yang ngasih nasihat, ceramah hanya sesuai tuntutan. Sorongnya seria. Aslinya Jangan Madura, beda pula ceritanya lagi. Almarhum salah situ almarhum tetangga nyoronakan bojong cong pas jawab bina lagi ini kan apa nyurah bojong apa tak bojong apa tak bojong nyurah bojong lah aneh kan jadi naudzubil ini sekali kita cokok pematur di beten kaula saya mohon maaf jikalau ada tutur bahasa saya kurang sopan kurang baik ataupun yang tidak tersusun saya mohon maaf karena saya manusia biasa yang tak terlepas dari dosa atau kesalahan. Dan jika benar, semuanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang lebihnya yang saya sampaikan sudah cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kamalil jalali wajhika wa adimu sultanik. Allahumma ij'al jum'ana hada jum'an marhuma wa tabarakana min ba'di tabarukan mubarakan maksuma la tada' fina wa la minna wa la ma'na syakki mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna ya Fatiha.